I te rewanga o Matariki mā Puanga, he wā e rau ai ngā mahara ki te hunga kua whetūrangitia. O ōna iwi o Te Arawa, Ngāti Whakaue, Te Arawa whānui tonu. Kua kore e tohutohungia te tō tātou tikanga. Nō te mea, tikanga rangatira te tikanga Māori. Tērā ia ko ngā ika nui o te tau kua haoa e te kupenga a Taramainuku, e te waka o Rangi hoki. Turuturu au i te waka mou ake! Ko ia te whetū pīata rawa o te tau, ko ia ko te Kīngi Māori a Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero, te tuawhitu. Ki te urunga! Mēnā kāre tātou e whawhai atu, ehara te mea ko te kōhanga reo anake ka mate. Kia Māori tōna whare, kia Māori tōna reo, kia Māori ōna tikanga. Nā te mea, ahakoa aha, e kore te manu e rere, te kore huruhuru. Ko Matariki te mātahi o te tau, he wā kia tukuna rātou ki te uma o Ranginui taukapo mai ai. Tiaki i ngā tikanga, i ngā kawa, i ngā hītoria, i ngā pūrākau, ngā kōrero tuku iho, tuku mai. Ko wai ka hua ka tohu. Tautoko, tautoko ki ngā rangatahi, ngā tamariki, ngā whānau, ngā kaiwaiata, ehara he whakataetae. The stone tends to dictate far more than the the wood ever did to me. I just want to help our people to to do better, do well, you know. Didn't make a good job of it because uh, I got carried off with concussion. But Ka mutu koinei hoki te wā e ruiruia ai ngā tipu hou, me kore noa e taka te māramatanga ki te huarahi hou, te hanatu mai nei. Te Okiwa McLean, Te Karere.